selamat petang semua. Oke, ini. Apa kabar semua kawan-kawan? Semoga kita sehat semua dalam lindungan Tuhan. Ini hari saya mau kasih tahu yang tuh hari bila kayak itu mungkin seminggu yang lalu lah kali kan, saya ada minum obat tradisional, obat batuk cara kampung. Jadi dari saya minum, saya 3 hari itu kan saya minum, saya amalkan itu air saja. Yang ada tengok konten saya yang pertama, dia tahu saya minum setiap hari tanpa meminum air biasa, yang air mineral biasa, air minuman yang putih. Tanpa saya minum kopi atau teh, saya amalkan tuh minum obat tradisional setiap hari selama 3 hari. Jadi syukur puji Tuhan, batuk saya sembuh. Sedangkan begitu lama saya batuk, 1 bulan lebih. Jadi saya sudah, yang pertama itu asal sudah habis airnya, saya tambah lagi air, saya masak balik. Begitulah rutin harian saya minum. Nah, sampai dia tiada warna, saya buang sudah. Jadi untuk macam yang saya mau sembuh betul-betul total, langsung tiada batuk, jadi saya ada buat lagi kali kedua ya, tapi saya tidak buat video yang nampak nih periuk saya besar. Sekejap saya kasih gambar. Saya tidak bikin video cara mengambilnya sebab ada sudah konten saya yang pertama yang saya masa mengambil. Oke, saya kasih tunjuk kamu. Inilah, coba tengok, saya guna periuk besar sudah, sebab masa itu yang saya guna periuk kecil kan. Siapa yang ada tengok konten saya yang pertama, dia tahu juga. Kalau belum tengok, boleh tengok dari yang pertama. Ini adalah saya ambil obat yang kedua, ini saya guna terus periuk besar sebab saya amalkan ini minum, sebab saya mau tidak datang balik itu batuk betul-betul. Saya akan amalkan macam selama 2 minggu begitu. Tengok ya, saya akan tunjuk kamu nanti, saya akan tuang di sini. Jadi saya akan tunjuk kamu saya minum. Beginilah ini dia punya bentuk. Ini sudah saya buat dari yang pagi lagi, saya sudah minum. Mula-mulanya yang pagi penuh, saya lupa buat video sebab saya baru teringat itu hari saya ada buat 1 kali. Yang pertama saya akan kasih tahu yang hasilnya macam mana. Beginilah ini dia punya obat tradisional, namanya setawar hutan kan. Sudah nampakkan tadi saya guna periuk besar, tengok nih. Jadi saya tuangkan, tengok nih warna airnya. Warna airnya macam teh saja. Begini. Ini sudah sejuk lah. Yang saya buat yang pertama kasih tunjuk kamu itu hari, dia panas-panas. Ini sudah sejuk. Begini. Setawar hutan. Saya ambil gelas dulu. Jadi tengok, ini sejuk sudah sebab saya buat dari pagi kan, saya sudah minum. Nih saya kasih contoh lagi. Yang pertama pun saya sudah kasih contoh, jadi ini saya contoh lagi. Jadi nanti dia bilang kami tidak minum. Rasanya itu macam air biasa, cuma betul-betul lah macam teh.
Kalau siapa yang batuk teruk, contohnya sudah berobat di klinik swasta, hospital, tapi tidak lagi sembuh. Nah, inilah petuanya dulu-dulu punya, terkini. Dulu-dulu terkini, datang macam mana mau cakap. Kita amalkan minum. Saya kuat minum ini air, sebab dia airnya macam air biasa saja. Kalau masa minum ini obat ini batuk, tidak perlu minum air biasa, mineral apa. Contohnya bagi yang bekerja, isi dalam botol mineral kah, botol apa saja. Nah, bekal. Betul-betul amalkan ini, tidak boleh skip sekejap minum ini, sekejap minum air biasa, tidak boleh. Sebab saya betul-betul amalkan ini 3 hari saja, saya punya batuk sembuh total. Masa itu kan di sini aku nih ya, ini lemak banyak nih. Walaupun hidup di hutan ini, tapi syukur puji Tuhan kan ada lemak juga. Nah, ini lemak ini. Masa itu kan yang saya batuk, dia ada bunyi macam yang bunyi ayam itu, gitu. Kalau saya tidur ini dia berbunyi, tidak selesa saya tidur. Jadi selepas saya amalkan ini obat ini, saya tidur dengan selesanya. Selalu kalau masa saya yang batuk itu kan, satu malam saya mau 6 kali saya bangun. Sekali saya minum ini, 1 kali saja saya bangun. Masa itu yang permulaan, lepas itu langsung tidak ada. Bangun hanya untuk kencing lah, tidak terganggu waktu tidur, rasanya batuk kok sampai tidak selesa tidur, sampai mata pun lain kan. Nah, jadi begitu saja saya kasih tahu. Saya punya konten yang itu hari mengenai tawar hutan adalah obat batuk paling mujarab. Jadi sila kawan-kawan, contohnya kalau siapa nampak video saya, kongsi petua kepada yang memerlukan. Tuhan akan balas kebaikan kita, walaupun bukan dengan uang ringgit kah contoh, tapi dengan kesehatan kita bantu orang, tidak salah kan. Kita kongsi siapa yang terjumpa, oke, kita kongsi sama orang lain akan amalkan ini kosnya tiada kosong RM. Sebab banyak di hutan dan di kebun, contohnya kebun getah, paling banyak di kebun getah lah, atau belakang rumah. Kalau belakang rumah mertua saya kan banyak di bunga-bunganya, tinggal cabut saja, cuci bersih-bersih. Nampak juga kan konten saya yang pertama, cuci bersih-bersih, potong-potong, masak. Begitulah itu caranya. Lepas suam-suam boleh kita minum. Nah, macam ini sudah sejuk, sebab saya dari pagi ini yang kedua periuk saya basar. Yang pertama nampak juga, boleh tengok lagi, itu saya guna periuk kecil, sebab saya mau amalkan ini betul-betul selama 2 minggu, biar batuk itu langsung betul-betul hilang, tidak datang lagi. Begitu. Oke, terima kasih kawan-kawan. Jumpa lagi di konten yang seterusnya. Mudah-mudahan kita sentiasa sehat dalam lindungan Tuhan. Oke, terima kasih karena sentiasa support kami punya channel. Karena mau cakap siapa pendat, karena konten kami ini hanya biasa-biasa, tapi yang membuat konten kami luar biasa adalah kamu semua, rekan-rekan yang sentiasa support channel kami. Terima kasih. Beginilah cerita kami petang. Bye.